Патӑрьел район сучӗ Патӑрьел ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ ҫын тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин следстви уйрӑмӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл 2014-мӗш ҫулта хӑйӗн ҫывӑх ҫыннине муниципалитет пурлӑхӗ шутланакан ҫуртпа хуралтӑсене 65 тенкӗпе сутнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вара ял тӑрӑхӗ ку ҫурта нумай ачаллӑ ҫемьесене тара пама туяннӑ пулнӑ. Ҫапла майпа ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ бюджета 1 миллион та 611 пин те 933 тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Суд ӑна тӑватӑ ҫуллӑха условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Влаҫ тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче икӗ ҫул ӗҫлеме чарнӑ. Приговор вӑя кӗнӗ.